Ашальчи Оки сярысь баллада. Вань чалмыт эльёс дуннеын, кыдёкын соос, ышыгын, вашкала оскон ин улын, сюресъёс урдсын, палэнын. Ышыгез адӟе дун-лул визь, со кынем синмын но уг изь, утчано азьзэ со шедьтоз, чанго гур нуоз но вуттоз. Вань отын чыжы-выжые, Ашальчи Оки апае. Со гожъяз удмурт шаерлы, кык книга кузьмаз дорезлы. Нош кылбур гожъян тылызэ палэнтӥз, мытӥз выль ужзэ. Стетоскоп но скальпель кияз со кутӥз, калыксэ эмъяз. Оскымон кылиз туж сӥлы пытсэтын ранӟись эшезлы. Герд чалмиз. Оки ас сюлмаз зӥбетэз каргаз но ужаз. Даурез ортчиз ӝож, чалмыт, адӟонлы ӧз сётскы йыгмыт. Нош Европа гажаз ассэ, аслэсьтыз гинэ гогызэ. Окиез шат со валалоз, оло, куаляг луоз но паймоз, тодыса улэп кылемзэ, кырӟамысь чутрак дугдэмзэ. Кин улӥз, тодэ, со гинэ ас ёзэз тодэ. Ми туннэ валаськом вӧт пыр, чалмыны со дӥсьтӥз, кутскиз эмъяны. Со лулыяз ваньзэ юн сюлмын, кин вормиз, кин вал вормемын. Со улӥз урем кырӟанэн, ваче син йӧнтэм зӥбетэн. Ашальчи Оки апае, кык тусыд но кык книгаед, соосты сюлмам возисько, тон сярысь дорам кырӟасько. Шандор Каняди, 1982-тӥ ар. Берыктӥз Анатолий Уваров.